Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 10 tarík Októbor 2025, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, giyói de raitor házoinnar thaimor lótiyaré takriban rait oddók ón foijjonto Arkanor héçe hottú bordarot ya doriyar dhiyar mazé becabeci guli solasoli óiye de yían muhajirin Rohingya kemp Thenghali Baluhalittu manúic ókkole awasore rekod gorí diyé, ar guli aiyaré foijjé gái de endilla, maincór gaar mazé foijjé de endilla yó kessú foto bidiyo goríyaré diyé de asé, ziín social midiyat. Yárfore Dhaka Tribunal report mutabek, goto raitor 11 bazé Bangladec adde Bormar bordat Nafot doijjar mazé Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé larái ónor zoriya takriban Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé uggúa Rohingyar masum baccar gaar mazé guli fori zohóm óiye. Yárfore ar raitor 11 bazé lóti 2:30 bazé foijjonto guli solasoli soillé, ar zibá fua zohóm óiye kemor mazé, íba Ukiya kemp baror. Ar híyanolla bordar elakat asé de Bangladecor gerami ókkolóti ar muhajirin Rohingya kemot asé de Rohingya ókkolóti beci dhorot hóufot asé de yíano hoiyé. Fúañti Bangladecor border guard BGB torfóttu yó 24 gonthá alert gorí diyé de duty zimmadari goríbolla ar nozor rakíbolla. Yárfore Rohingyar freedom fighter or torfóttu social midiyat boyan diyé de mutabek, goto hailla Mongdur uttore takriban hoiekkán foijjonto zagar mazé e zalem Nazi Mog bagir loiyaré larái mukabela ókkol soillé ar solat asé. Héndilla e zalem Nazi Mog bagir torfóttu yó ful takot loiyaré larái mukabela gorér, ar edde hottú Rohingyar freedom fighter yó ful takot loiyaré mukabela gorér. Ehón foijjonto zaga zaga Mog bagi ókkol hálak ór, yárfore Mog bagi ókkol aró takot loiyaré muúmikká át asé de yíano hoiyé. Ar otún foijjonto Rohingyar freedom fighter e mukabela gorát tákibo, zetún foijjonto Rohingyar hók, Arkanor azadi hásel no. Yárfore ítaralla dua goríbolla fura Rohingya koumore yó dorhás goijjé. Yárbaade Mog bagir boyan mutabek, ehón ehón e zalem Nazi Mog bagiye Rohingyar freedom fighter or mukabelar mazé Rohingyar freedom fighter or fighter ókkolore nuksan foóñsaiye zane, yárfore Bangladecot elaj goittó daba goittó nigiyé goi, ar oinno oinno zaga ókkolor mazé ziín larái ókkol soler, hás gorí bordar elakat héçe Mog bagi kamiyab óiye hoi zútha misá propaganda hóbor ókkol agor dóilla lagatar hoóat asé, lekát asé. Yárfore Rohingyar local report, goto hailla raitta Bangladecor Nafot doijjat bordaror mazé ziín guli solasoli óiye, híin Thenghalir híyantu uzu uzu, yárfore dhiyar atrafor mazé, ar dhiyar mazé hámica Rohingyar kessú hátiyaror dhai ókkol ó táke. Ehón local report mutabek goto hailla raitiya diba maramari soillé, yar hotún fore muhajirin Rohingya kemor mazé hodún lac ókkol, duk faiyé de zohómi manúic ókkol ainné híin kemot asé de kessú nami dami hospitalor mazé asé. Yárfore maincé dekké de mutabek híin Rohingyar freedom fighter or manúic no. Yárfore Rohingyar freedom fighter loi zalem Nazi Mog bagir loi larái mukabela soledde híba Nemre Tum aró ór mikká yíano zana giyé. Yárfore ehón foijjonto goto hailla ki óiye de ki no de iínor mukammal report honó midiyat ó ar honó Rohingyar somajor mazé yó no aiyé. Mogor monzakka afuwa hóbor beci, ziínor honó hakikot nai hámicar dóilla. Yárbaade aró ekkán zoruri hóbor, Malaysiar foreign minister goto hailla 9 tarikor din uggúa doura goijjé Bormar mazé. Doura goijjé de thaimor mazé Bormar zalem military sordar Min Aung Hlaing loiyaré mulakat óiye. Mulakator mazé kessú hotá ókkol Malaysiar foreign minister e zur di hoiyé de yíanore hóborot leikké. Foila hoiyé de, Min Aung Hlaing ore hoiyé de zulum hom goríbolla ar fottí uggúa manúic loi dhai loiyaré mamala hál goríbolla, asanir sáñte hotábattára hoibólla. Afosor mazé ehón Bormát soledde mamalare hál goríbolla fottí uggúa dhailoi hotá hoibólla ar hotá iín Malaysiar Foreign Ministere hoói baade. Midiyar mazé hóbor yián aiccé dé mutabek, Foreign Minister Malaysiar Muhammad Hussaine hoiyé dé héçe ehón ehón zibá elekcon óibo, military sordar Min Aung Hlaing raza bonibólla, ibár mazé fottí uggúa opozicon dhái asé dé hítarareyó hissá dibolla. Yárfore aijja 10 tarikor din military kounsel hókumotor torfóttu yó gotá hailla Malaysiar Foreign Minister loi Min Aung Hlaing loi dol óiyaré baade ki hoiyé dé ar ki faisala óiye dé yiánoré kiliyar gorí nohoileyó, mogor gotá hailla Malaysiar Foreign Minister loi Min Aung Hlaing loiyaré mustakil mitin uggúa óiye dé yiánoré kiliyar goijjé. Yiánor mazé arekkán hotá asé dé, goto 30 tarikot UN General Assemblyr mazé hás gorí Rohingyaye namaindigi especial goijjé dé héçe bútore ICN or komitir loi ar ICN or mazé asé dé kessú dec ókkol loi héçe bútore Malaysiar Foreign Minister loiyó mustakil namaindigi goijjé. Ehón ehón Arkanor mazé ar Rohingya ókkolor hálot dec duniyar mazé ki soledde iínor uore hás gorí Arkanot e zalem nazi Mog bagi adde militariye Rohingya ókkolore dhál estemal goríyaré ehón hoddúr foijjonto hálot óiye, iín beggúnore mukammal buzáiye ziyánor torfóttu bála ekkán rezolo Rohingyar namaindaye faiyé dé yiáno zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, goto hoddin lóti óiye dé Arkanot asé dé e zalem nazi Mog bagir beggúnor toró takot, tablet, WY, iínor international códori ókkol dóra hadde. Ar hás gorí Bangladecor mazé zeéñtte lótiyaré border bon ói giyé goi, age zendilla kúliyaré e zalem nazi Mog bagi ham goittó, ehón héndilla gorí nofarónor wojá loiyaré oinno oinno Malaysia, Thailand, hás gorí baár decor mazé e WY tablet ókkol Mog bagir ziín tijarotor laine zimma ókkol asé hítara gorér. Héçe kessú kessú dórai hár, yar age yó ebbar Nipidor mazé dóra háiye dé asé ziín Malaysia fathadde tablet ókkol. Yárfore goto 3 din age yó dhoóñr emon loiyaré endilla WY tablet dóra háiye. Héçe bútore risarc gorí, takid goríyaré Mog bagir zimma ziín asé dé héndilla Mog ókkolore gireftar goijjé. Goto hailla acanokot military kounsel hókumotor torfóttu mustakil hotá hoiya Zaw Min Tun e ar uggúa boyan diyé, zibá Mog bagi er Mog ilzam diyaré dóra háiye, hítare reha gorí cúri diyé dé yiáno Zaw Min Tun or boyanottu zana giyé. Matlab, e zalem nazi Mog bagir ful takot óiye dé tablet, yárfore Rohingyar dhon sompotti, yárfore ziín military kounselor mazé Mog zatiyo ókkol wondeng accíl híin, héndilla alok alok tobka loiyaré e zalem nazi Mog bagi aijja duniyar boro uggúa takot zalemor dhái hísafe Arkanor mazé Rohingya koumor uore kotole am zulum gorát asé. Iínor mazé héhon ehón e military kounsel loi gom ói zagói, ceasefire goré, negotiation goré, arek motto mukabela goré. Iín beggún milai loi Rohingya koumottú yó buzí buzí muúmikká zoonnan bicí zoruri. Zendilla ehón Rohingya koumor fottí zonor ador muhabbotor youth generation Mong Soidullaye ekkán message diyé, message yíanor mazé hoódde, e zalem nazi Mog bagi ókkolottu hondilla córom nai, hondilla behaiya, hondilla mozahab sára. Zetukkunot zendilla mone hoó, héndilla hoó, héndilla leké, héçe bútore tái tái endilla yó hodún golti yó goré, ziín Ingilíjor mazé leikké dé óile Bormisot ar dhilla ói zagói. Yárfore yó monzakka ziín propaganda ókkol óiya noiya Rohingya koumor uore ilzam ókkol lagadde iínoré ar hodún endilla e zalem nazi Mog bagir midiya ókkol asé, ar Mog bagilla ham gorédde endilla politician ókkol asé, expert ókkol asé, iín beggúne furafuri zani baade Rohingya ókkolore e nazi Mog bagiye kotlam zulum gorédde mustakil sobutor sáñte nizor suke diki baade yó ódode e nazi Mog bagir himayot ókkol gorédde asé. Yíanottú hás gorí Rohingyaró midiya óti ar endilla activist leader ókkol iínottú ekkán boro sobok loonsa yían óiye dé. E zalem nazi Mog bagiye e terrorism Rohingya ókkolore kotlam gorédde, zulum gorédde, iín baade yó eggúa terroristore himayot gorér, mogor Rohingyar bútore ziín Rohingyar hókolla zan dedde, foran dedde, lou dedde Arkanor mazé hítarar himayotolla bóliyaré fottí zonottú awaz tulón sa, aiyón sa, tarár fúañti tíyonnán beci zoruri hén hoói Mistar Soidullar torfóttu leikké dé yián zana giyé. Yián cóñço hotá noó, hás gorí ibirotolla bóliyaré tamam Rohingyar leadership, activist ar ehónor young generation beggúnolla bóliyaré ekkán zinda dolil, zinda misal. Zendilla duniyar mazé asé dé ummid, acá, etebar hoóde hían oddók zindigi kamiyab óde héddur takot. Héndilla ódode mayusi, dhorai zagóde hían oddók mootor borabor. Hétolla hoiyé dé kitabor mazé zodi nainsafi, zulum kanun boni giyé goi dé óile, é kanun híbar mukálefot gorón, híba báñibolla loçón forandor, yián forozottú aró foroz boni zagói. Zendilla duniyar mazé ekkán zinda dolil asé dé, fottí uggúa maincór zindigir mazé dukkór okto, perecanir okto, musibotor okto oónnan beci dorkar, beci zoruri. Kiyólla héndilla zodi aiyé dé óile nizor zindigittú faltu manúic, bekar manúic dur ói zagói, ziínor zoriya nizor zindigit kamiyab ói nofaré, yián boro faida. Hétolla fottí uggúa Rohingya koumor maincór fisóttu endilla hodún faltu, bekar, zorurot sára manúic asé, ziíne nizor zindigi borbad gorédde gorér, fúañti ar zonor zindigiyó borbad gorér. Ítara uán báfe dé, mui fúrai zailé zaimbói, mor fúañti ítareyó loi zaimbói hoói ar zonoreyó kamiyab óito nodé dé. Fúnoiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.